octobre. Déjà, l'été charmant n'est plus qu'un souvenir. Le temps, sa morne hauteur, dédaigneux des huées, sur l'œuvre éblouissante qui vient de finir, abaisse lentement le rideau des nuées. Reflet de clarté toujours diminué, on voit le vieux décor s'écailler et jaunir, et comparses frileux, partant pour revenir, des troupeaux d'oiseaux noirs rentrés exténués. La nature en dormant roule ses tapis verts, la bise vient et va soufflant sur les étoiles, que la brume enveloppe avec ses fines toiles. Et sur le mobilier dégarni des hivers, le givre pâle étend sa hausse monotone. Le théâtre désert représente l'automne. La complainte est véritable du vin. Oh là, bonhomme, êtes-vous prêt? Allons-nous-en dans la forêt, avec des haches et des chaînes. Allons cogner matin et soir. Il faut des chevrons au pressoir. Top, dit l'homme, égare au chêne. Le chêne dit au bûcheron, que ferez-vous de mes chevrons? Je dormais d'un sommeil de marbre. Nous en ferons un échafaud. C'est pour la vigne, il nous les faut. Frappe, dit l'arbre. Avec la serpe et le couteau, allons-nous-en sur le coteau, que le cep souriant festonne. Trousse tes manches, compagnon. Et toi, le fille ou l'ourchignon, fais comme nous. Voici l'automne. Gai vendangeur, que me veux-tu? Lui dit la vigne au bois tortu, quand il passe de ligne en ligne. Je veux ton cœur tout frémissant, je veux ta moelle et ton sang. Prends, dit la vigne. Corbeille au front, panier au flanc, portant le raisin noir et blanc, ils s'en vont, les poings sur les hanches. Aveuglés par les rameaux verts, et l'on voit reluire au travers, et leurs yeux noirs et leurs dents blanches. La grappe dit de temps en temps, où donc allez-vous si content, mon beau garçon, et vous, ma belle? Tout en portant dans des étaux, qui boiront ta chair et tes os. Allons, dit-elle. Comme il jaillit, le vin nouveau, on dirait que l'on saigne un veau. Le pressoir Jean comme une veuve. Allons, les gars, encore un tour. Que la terre en fume alentour. N'ayez pas peur. La vie c'est neuve. Hé, garçon, dit le pressoir neuf, le cuvier est plein comme un œuf, et tu presses à pleine échine. Bon, plus j'en presse et plus j'en bois. Presse donc à fendre le bois, dit la machine. L'homme qui boit est bien plus beau. Il a le vin à fleur de peau, et la face couleur de braise. Il ne craint ni soldat ni rien. C'est comme s'il avait du bien, tant il est fier et pas médèse. Beau buveur, dit le verre plein, te voilà saoul comme un vilain. Mon petit, la vie est sévère, faut-il pas l'égayer un peu? À tes souhaits, homme de Dieu, lui dit le verre. Or, mes gens, si vous voyez clair, dites-moi qui donne sa chair, qui donne le sang de ses veines, qui l'on tourmente bien des fois, qui l'on fait saigner sur le bois, tout cela pour calmer nos peines. C'est Jésus, le Sauveur divin. Le sang de Jésus, c'est le vin qui coule pour le misérable et coulera, doux et subtil, dans tous les temps. Ainsi soit-il. Vin adorable. L'ivrogne
l'ivrogne va, perdu dans ses rêves sans nombre, d'indicible pensera. Il ne sait d'où venu, et d'étranges lueurs, que sa cervelle sombre, sillonne les coins noirs, les espaces nus. C'est une éclosion de bonheurs inconnus, fait d'à peu près certain et douteux comme l'ombre, de hasard émergeant d'une rose pénombre, d'impossibilité belle comme Vénus. Pendant qu'il s'émerveille à suivre dans son âme les flottantes couleurs et les contours de flammes du songe magnifique, éblouissant et cher, les angles de trottoir, les volets de boutique, comme des chiens goulus en vain happent sa chair. Lui sourit vaguement d'un sourire extatique. Les brumes. Les brumes à nos pieds se traînent lourdement. Ah, linceul de l'ennui. Voilà opaque et dormant. Savez-vous de quels cieux ces brumes sont venues? Ce sont les fleurs de pourpre et d'argent de l'été. Elles viennent d'en haut. Les brumes ont été les nues. Ô jour, rapide jour, on marche, épanoui, dans les enchantements de son rêve inouï. Le hasard vous sourit, tout vous doit quelque chose. La femme son regard, et son parfum la rose, tout jusqu'à l'avenir, débiteur éternel. On n'a d'autre passé qu'un baiser maternel. On ne sait pas, on croit, on a la foi profonde. Si hauts sont les pensées, si larges les pas, que la terre est étroite et que le ciel est bas. Et l'on marche, pensant faire osciller le monde. On dit, je veux. On dit, je serai celui-ci. On admire sans haine, on aime sans souci. Aimer, on n'aime pas seulement, on adore. Amour, espoir, désir, c'est un flux et reflux. Celui qu'on a poussant, celui que l'on n'a plus, est poussé par celui que l'on n'a pas encore. Et l'on sent qu'on fait bien et qu'on en est béni. Le bonheur est si grand qu'on le croit infini. Et pourquoi, juste Dieu, serait-il éphémère? Puisque le Père est bon, l'enfant doit être heureux. Et l'on ouvre son cœur, et l'on est généreux. Et l'on a tout. On a le monde. On a sa mère. Les nuages passaient dans les firmaments bleus. La brise était leur grâce et le rayon leur feu. Ils écumaient, joyeux, comme le flot des grèves. Savez-vous ce que sont les nuages vermeils? Des ombres aujourd'hui, des veuves de soleil, des rêves. La vie est un collier dont l'espoir est le fil. Quel couteau que le temps. Un jour, une par une, et les diamants d'août, les perles d'avril s'égrènent lentement dans la fange commune. Et l'on se trouve seul, de ses propres mains. À ses plus purs élans on mutile les ailes pour régler leur essor avec les pas humains. Amour, espoir, désir, adieu les hirondelles. Et l'on voit et l'on sait, car on n'a plus la foi. Et tout en soi languit et meurt autour de soi. L'amitié, foyer vide où l'on mettait la flamme, et l'admiration, autre voleuse d'âme. Et puis vient la raison, la première douleur, et l'ambition ment, et l'intérêt grimace. Hormis le souvenir, l'âme n'a plus de fleurs, où naît 100 fois bavé l'ennui, cette limace. Avez-vous vu tomber les feuilles dans les bois? Ainsi tombent les jours comme des feuilles d'arbres. Et les morts? Et les morts? Hélas, combien de fois?
Si-t-il assis chez vous, le convive de marbre? Ah, l'heure sombre. Hier, il était près de vous. Il vivait, l'être aimé. Joyeux, charmant et doux. Et le voilà, terrible, échevelé, farouche. La mort l'a fait cela. On peut voir sur sa bouche le bâillement hideux du sommeil inconnu. Oh, quel air effroyable ce cadavre nu. Ce n'est plus ni l'enfant, ni l'époux, ni l'amante. C'est un mort. Alentour la maison se lamente. Mais lui, mystérieux, immobile, glacé, avec sa bouche d'ombre et ses yeux de ténèbres, demeure. Il a vécu. C'est tout. Il a passé. On entend dans ses os des craquements funèbres. On est là, regardant, stupide, anéanti. Cette main, ces cheveux, ce front, cette paupière, cette femme d'albâtre ou cet homme de pierre, cette armure de l'être et d'où l'être est parti. Toujours là, répétant le même mot sans cesse. Mais c'était mon enfant, ma mère, ma maîtresse. Je l'aimais, ô mon Dieu. Pourquoi? Qu'ai-je donc fait? La nuit reste muette et l'éternel se tait. Et quand vient le matin, et quand on vous l'emporte, et quand on le descend, se voile à cette porte, et l'immonde attirage de ces choses sans nom, et quand on se révolte, et quand on se dit non, et l'église, et le prêtre, et la tombe, et la terre, toute la fête horrible et longue du mystère, et plus là quand c'est fait après, quand on est seul, le lit avec le drap qui manque, son linceul, et le silence affreux qui tombe des murailles, et cet arrachement qu'on se sent aux entrailles, lorsque l'on croit l'entendre ou parler ou venir, car il est là toujours, la chambre en est emplie, et les jours, et les nuits, et puis le souvenir, et l'oubli, l'autre mort, l'oubli, car on oublie. Brume, nuages au rêve éblouissant et doux, savez-vous ce que sont ces ombres? Savez-vous de quoi le ciel a fait leur tristesse ou leur charme? Le nuage de pourpre et la brume d'argent, il les a fait d'eau pure, et le rêve changeant de larmes. Le berceau. Dans la moire et le Satan, l'enfant vient de naître. Il est couché ce matin, le cher petit être. Chacun accouré, tremblant, sur le lit se penche pour voir dans son écrin blanc cette perle blanche. Chacun soulève à demi les fines dentelles pour voir cet ange endormi qui n'a plus ses ailes, pour voir ses nids à baiser, sa main délicate et ses petits pieds rosés aux ongles d'agate, blanc comme une hostie et pur comme une prière. On voit encore de l'azur luant sa paupière. Son œil est vierge du jour, son cœur de souffrance. Hier pour lui c'est l'amour, demain l'espérance. Il est comme sont les fleurs, parfum et mystère. À peine si par ses pleurs il tient à la terre. Que faut-il pour l'apaiser? Un mot, s'il soupire. S'il se réveille, un baiser. S'il dort, un sourire. Il dit déjà, savez-vous, mille et mille choses, rien qu'avec le souffle doux de ses lèvres roses. C'est un langage charmant, fait de mots étranges, que comprennent seulement sa mère
et les anges. Bonjour, petit nous si cher, rayon de ma flamme, au baiser qui s'est fait cher. Bonjour, petite âme, l'espoir t'appelle à venir. C'est un gai baptême, mais ton nom est souvenir. C'est pourquoi je t'aime. Ah, cher tyran, quel qu'il soit, le nom qui te nomme, déjà l'on souffre par toi. Tu seras un homme. Qu'importe, au monde ou vainqueur. Va, fais ton office. Ta gourmandise du cœur, c'est le sacrifice. L'aveu. En ce temps-là, c'était un jour comme aujourd'hui. Pour moi, vous étiez, elle, et pour vous j'étais, lui. En ce temps-là, ma toute belle. Un jour comme aujourd'hui, nous suivions ce chemin. Je ne vous ai ni parlé, ni vous donné la main. Je vous disais, mademoiselle. Vous me disiez, monsieur. Vous en souvenez-vous? Ah, que vous étiez belle et que l'air était doux. Dans ces moments, tout nous étonne. Nous avions pourtant fait ce chemin bien des fois, mais c'était d'autres champs et c'était d'autres bois, et nous découvrions l'automne. L'automne, le printemps pourpré de l'hiver, tumultueux, sanglant, incendié, moins vert, mais plus ardent, mais plein de fièvre. Le sirop de la vigne était gonflé de vin. Les oiseaux se cherchaient. Dans le fond du ravin, l'eau faisait comme un bruit de lèvres. Les lilas amoureux tâchaient de refleurir. Et l'astre, si puissant avant que de mourir, faisait vibrer toutes ces choses. Et la nature en feu portait son deuil vermeil, en veuve de soleil, mais que notre soleil épousera. Viennent les roses. Ah, toutes ces chansons et toutes ces couleurs. Les chênes, ce jour-là, ressemblaient à des fleurs. Et les bouleaux aux feuilles blanches soulevaient parfois de légers tourbillons. À des arbres d'argent couverts de papillons, frissonnant au milieu des branches. L'ambre et l'or enchassaient le monde souriant. Des jets couleur d'azur voltigeaient en criant. Dans des êtres couleur garance. Sur les champs, livre brun que le soc a réglé, le doigt mystérieux et verdissant du blé écrivait partout l'espérance. Vous en souvenez-vous? Comme tout était beau, et des douceurs de l'air et des baisers de l'eau. Vous en souvenez-vous? Et l'herbe ruisselait ses fleurs que vernit le brouillard, et l'aveugle du pont, pauvre homme, un beau vieillard. Et le beau pont, un pont superbe. Ah, chers instants, j'étais comme un enfant boudeur, plein d'audace muette et de lourde pudeur. Je disais, qui sait, j'étais ivre. Parfois je vous laissais exprès marcher devant, pour voir vos cheveux fins qui frémissaient au vent. Pauvre mort, qu'il est doux de vivre. Si vous l'aviez connu, tout ce que j'ai pensé, je naissais, je voyais, oubliant le passé, comme un lit en mon âme éclore, et je bénissais Dieu, sentant venir l'amour, le Dieu bon qui permet, si la vie est un jour, que ce jour est plus d'une aurore. Ouais, je pensais beaucoup, mais je pensais tout bas, et comme j'entendais que je ne parlais pas, j'en avais l'âme consternée. Aussi, quand le silence avait duré longtemps, j'assurais bien ma voix et m'écriais. Beau temps. Vous répondiez. Belle journée. Ainsi nous avons fait jusqu'à ce qu'il fit noir, ayant marché tous deux du matin jusqu'au soir, la bouche sur le cœur fermé. Trouble, extase,
au silence adorable et maudit. Tu n'avais pas parlé, je ne t'avais rien dit. C'était l'aveu, ma bien-aimée.